Бүгүн Элдархан Нейлек улуус сонун курорт округтарын баалыктарын кытары көрүштү. Өз күнүнө Хүлө муниципалдын терилдийлер 6 сиестерин итинен ытылынды. Александр Хлопкова салгыр. Быйылкы көрсүйгө чот болбакка санаат астыгытын курдук терилибит. Бары министрдери катары этерге дылы атак деп саналоран тустакы этикка баатчы коруюлар ордук түгүлгөндөн буманды көрсүйгөлөр болалар. Муну мероприятие терилдерин а үчөй ден саналатым. Буманды көрсүйгөлөр топ. Кылгал бийдери болбакасы. Ките хотя бы, если три ядра волла, мы его обтаскали, бен доктор Гун, коллега, мы там бисер кошер, то он после сака хрен, ходи утер, люди полосы кадрю барта. Ванник то волра дук, на что я дихну, волра ванник кошен, вол брас проблем, мы даже обмен опытом да волон, вол брас то хакал бартен билен истиен, бе вечером не, это улхан урулла, кентем булнях. Игорь Борисов инвестиционный программа Тануратый бары была на мыт Улахамна сыйтылы Убахарчыта Бахарлан Турарген Игитинерде. Идея 14 улуска бюджет убин хайдах тутталарын контролур уля барбытын этте. Бүтін үмігер 2 миллиард 300 миллион сумалақ кехи бары билибит. Көжуге соқ 900 миллион орыс коттамыт. Онон бюджет убин көжуіздәқтік туттуға үлі күзгі барықтақтен Игитинерде. Нам необходимо сегодня выделить развитие местного производства, выделить поддержку малоимущих, многодетных семей и конкретно заниматься ими. Саха сирене хеленетин он ағыз біргена быстар жадыңы. Онын себәйстен бұйылғаттан сүйістү мөлюені нехеленне кыамма тарангатыгар тұйрыр тұғынан әтті. Ол күрдік бұйыл сүйіс нехелек, әхилеме сүйіс нехелекке бірді мөлюен түңетілі. Бұ қарчы қырадық уаттақыларға көме бұғытнан бары. Құты олар бұтың б Онна үлі үлі қыптың ады, тоғы дейдіққа как раз үшөйдік көрді дек көріп, оны бұл қылттан әлбәғаттан заяп көқымен мұт ұжа үліні қағылағыптан барық бұд. Идейінде Үбәқарчыта Крымчы қылғы олырор условияларын тұпсарарға 4-5 миллионы тұйрықтыра. Бұл әне қамнағы ұлыстағы социалный қаралтта да, тұстақ министерства да болбаққа, нехелек жағалтада түйелбелері кітірі бұғарыларынан ұйтылды. Мантан енне адрыстақ көмі әлбері көтілілер. И еще других поселений это сегодня происходит. Это нельзя допускать. Бо эмбир улакан бияка, кеме бол уадибит, тогда это хабо эльбаголагларга, нехлек бахлактаргар, бо бияки полномочия бутер саме сюрун улебитнем болар. Социальная хайс хана холвора бияка это тахпатна, нехлек бахлактара бахлактаргар улакан кеме болар диемит бияки саналата буду нантан юрдибит. Бәйтші тәққа түхеді үпқарчы Крымчы кәмігар сөпті өқтік жағаннаққа үлі көжуіздәқ болуын сөп. Әтерге ділі бары сөпкі тұханы ерерденер. Әбі берілібет болмаушыларығы ұлыққа келдерерге Илдархан правительствіға оны муниципалдың терілілерге сұрудақ бере. Екі күнде құлы түмігінен бағалықтар резолюциялын ықтыра. Александра Хлопкова, Илья Жараев, Вадим Ганкевич, Саха телевидение, Чакускай.